Assalamualaikum, hai aneuk, hai aneuk nanggroe. Saleuem bak kamoe seuôt beurata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja kepada Allah, selawat ke Rasulullah. Nyoe lôn peugah bacut, lôn ci peugah haba bacut teuntang lawét nyoe teungoh viral di medsos. Adik-adik geutanyoe ataupun aduen geutanyoe di luwa nanggroe nyang na di Kanada, teuntée Abu Syik Ureueng Gasien, na adoe geutanyoe saboh teuk di Timur Tengah, adoe geutanyoe dasar Isak Tangse. Lôn tuwoe nan soe, teuma lôn kalon bak medsos, bak FB, na geupeugah sikrek dua krek teuntang ureueng geutanyoe di nanggroe. Jadi bak lôn bacut sagai lôn peugah teuntang ureueng-ureueng droeneuh peusalah ureueng-ureueng di dalam nanggroe disinoe. Kon lôn beungéh, kon hana beungéh lôn. Hal wajar bagi ureueng droeneuh leubeh wawasan, leubeh peungalaman, leubeh peundidikan. Namun, alangkah leubeh gét ureueng droeneuh neuwoe lé keunoe taduek taci bahas. Bila droeneuh Abu Syik Ureueng Gasien neuklaim bahwa ulama hana beutôi, ha, lôn hana lôn peusalah droeneuh. Teutapi, watée hana beutôi nyan, hanjeuet tapeubeutôi nibak medsos. Jadi tawoe taduek ngon ulama, mari talop kitab, mari talop Al-Quran. Jadi hinan takalon teuk. Ya, nyoe nyang menyangkut ngon agama. Karena Rasulullah masa jameun kon lagée nyan, teugeupeugot peujuangan Allah, teugeupeugot peujuangan agama, tapi neugusuk para musoh-musoh agama, sehingga ureueng-ureueng nyan meusaboh ngon Rasulullah. Ya, jadi kon tameubeungéh kon. Bila tameukheun-kheun uroe nyoe, nyoe sangat dosa deungon Allah. Murka teuh takot. Ya, leubeh gét taduek. Ya, meunan cit nyang menyangkut deungon nanggroe. Uroe nyoe ureueng droe neuklaim bahwa ka keunong peungeuet, bahwa ka hana beutôi, bahwa ka seutôt NKRI. Bak lôn, jeuet neupeusalah. Jeuet neupeusalah kamoe. Neupeusalah para peumimpin. Contoh, neupeusalah Malik Mahmud, neupeusalah Muzakir Manaf, neupeusalah Irwandi Yusuf, dan lain-lain, dan kumandan-kumandan lain. Jeuet. Kamoe mengerti, hal wajar. Akan tetapi, kamoe nyoe meuhargai, lôn pribadi meuhargai ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh nyang leubeh wawasan, nyang leubeh peundidikan, wawasan droeneuh tingkat internasional. Droeneuh ka meuseukeum udeb di luwa nanggroe, seudangkan kamoe udeb di dalam nanggroe. Nyang na keumampuan kamoe, na kheueh meupeutheun bideuen prang meulawan rejim awai. Tapi Allah neukeuheundak MoU Helsinki keumampuan kamoe. Ya. Kamoe siap meukeureubeuen pikeran, teunaga, keuluwarga, mandum meupeutheun. Ha, tapi meunyoe uroe nyoe ureueng droeneuh neuklaim bahwa peujuangan nyang tapeubuet barokon nyan salah, hal wajar. Teutapi, watée taneuk peutupat nyang salah nyan, han mungken jeuet bak medsos. Ha, jadi harôh taduek di nanggroe, tawoe, tabeunah nyan beusama. Dipat nyang salah. Teuh rauh laén nyang akan tapeubeunar. Meunyoe ureueng droeneuh neuklaim bahwa Malik Mahmud keunong peungeuet, Muzakir Manaf keunong peungeuet, mandum keunong peungeuet. Peue nyang neupeugah droeneuh hana lôn peusalah. Akan teutapi nyang salah nyoe gadoh tamuprang di medsos. Bak FB, peue nyang jeuet tapeubuet bak FB nyan. Watée neukheun keu para ulama, nyoe ka takheun keu saboh agama. Watée neukheun keu ureuëng Aceh, keu peumimpin Aceh, ka takheun keu saboh bansa. Teuh cit nyang tuboh nyang saboh untuk taneuk peugét nanggroe. Meunyoe bak lôn, meunyoe untuk tapeugét nanggroe, apapun hebat ureuëng droe di sinan, tanpa meusaboh ngon ureuëng di nanggroe, nyoe hana peue tapeugét nanggroe, han gét, dan han masi, han masi. Ya. Lôn lakée meu'ah. Ha, meunyoe memang nyang lôn peugah nyoe kana sit teupeh bacut, ha, sang lôn han teupeh. Nyoe nyang lôn peugah. Karena lôn uroe nyoe pribadi siap mantong, peue mantong keujadian di Aceh nyan siap mantong. Karena lôn kon ureuëng peumeurintah. Lôn kon dewan, kon bupati, kon. Tapi salah sidroe komandan nyang dari manyak dalam seuprang. Dan uroe nyoe dumpeue mantong siap. Meunyoe memang ureuëng droe na jalan laén untuk tapeumeurdeka nanggroe. Nyang bék neukheun keu ulama, neukheun keu ureuëng nyang ka lheueh peujak prang masa GAM uroe nyan, neupeusalah, neuklaim. Ha, meunyoe bak lôn kon lagée nyan. Kiban cit tawoe keunoe, neupeugah teuh rauh jih nyang ka salah. Uroe nyoe tasyukuri, tanikmati peue nyang geubri lé Allah. Meunyoe bak lôn lagée nyan, dang troh laén. Uroe nyoe tanyoe dumpeue jeuet tapeugah. Tapi meunyoe hana geupeutrok lé Allah, nyan han trok. Bék tameulumpoe. Jadi peue lom dak peugah salah nyoe salah jih. Nyoe jiôh that. Jadi bék tapeugét musoh sabe keudroe-droe. Nyoe hana gét lam agama. Bila memang ka tapeugah peukara agama. Ha, meunyoe tapeugah peukara agama, nyoe ka payah taikot lagée Rasul peubuet. Jadi bék uroe nyoe dak klaim maju, klaim meunoe, klaim meudeh, klaim meunoe, klaim meudeh. Nyoe huköm harôh taduek tamupakat lagée Rasulullah peubuet, geumupakat ngon para sahabat dan nyang laén-laén para peungikot. Ya. Nyang keuh nyan nyang na bak lôn, karena lôn ka lôn deungoe ureuëng droen peugah haba lawét nyoe dum. Ha, bak lôn lagée nyoe nyang na jeuet. Dan lôn siap mantong. Memang ureuëng droeneuh na keumampuan di luwa nanggroe. Lôn siap mantong, peue mantong. Nah, nyang han jeuet lôn peugah, peue nyang lôn peubuet nyang han jeuet peugah. Tapi meunyoe droeneuh na keumampuan untuk tapeujak Aceh trok tujuan, nyoe lôn siap mantong. Dumpeue mantong siap. Nyang keuh nyoe nyang na bak lôn, teurimong gaséh ureuëng droeneuh, saleuem, saleuem peujuangan. Nyang memang ureuëng droeneuh neupike keu Aceh, na rauh laén untuk beutrok Aceh u tujuan, neuwoe, mari taduek. Teurimong gaséh, saleuem keu ureuëng droeneuh di luwa nanggroe, nyang kadang na teupeh ureuëng droeneuh, lôn pih lakée meu'ah, lôn na keuh manusia biasa, nyang teuntée na salah, na silap. Lôn manusia baharu. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.